Kenya mirane ngana yogo ichania awase umuichano bwatete amatemo kurwase kinyoro kyamutembe yotoka se wodi ya Kimeribunge kitutu masaba magayo kumusiria omwanobo serieta Thomas asechinjira chobotukanu asinonyana bo mwana yabaka gutoka roche gaitire goikago kwana kurutwa soroche asensemo ya Kiogoro ase abaga kurusi mubiro yoba kurusi wasayo na koirwa goika asengendu ya ugembo asagendrete gosebo tukibogendrete gokorwa buna omugambi bw'ekinseme cyo Robert Mekenya bagakwenekia asinonyana bate babuna abakagero babere bakubekwa byara kubwatkana nege korekyo roboti rwasobwekano ni gotwarganirira umuriketo Mildred Momanye amateyemo kurwa sensemo ya Kimirani goire no mwichano magayo mwanchobo kubora kurwa enga yae magega kurigirwa segeka kieki agatoka mochari yogembo sekolengana barwo nigatoka asoroche gurwanya guta na koirwa sengendu ya ogembo n'abanyanyimbo ba Kiogoro omuryo yanigagotwerera buna omugako yasogete kurende tairana inka buna ere enaro yae egento kirerete gochaka kumurigia saa 2 oikire nyumba ekaba saa 1:30 ngake simu karana ake simu yeye egante imutecha ngamanya kwebori ngaki yaba mutecha asenge njogese no murirere nande ngakira egeka nande ngakatire saa 2 egante imutecha wana kara yaba mutecha nkarara ogakimambi ejere chuma twari kana matanga kana baka mwendugu ya minto nyatuka kara to ikororo ngamatebye ndugu thachete igatire takana matanga tochikomwe togaika matanga ngabori baka tikaseni chiaye tigante intorarora Thomas Nyaimo tokaira nagaiga bono togasoa kumurigie yabete moisonde ekara gutugotoka nyaguta agaika akanyora nere urusi gwaroro oiriru ogembo mobere no ogembo ori gakinga teba iga abaisimigu baminto eserakali katumambu atesi nyora obwana bw'omugakoni korengana musubati omwabonye gusiranigo arenge omwitebere asaburie eserekali kwene kyangonyora bare obwene bwaye omwana ominto mina twakinete nere ntutu atigete chintakana tata na mama bakwete amaino omwana ominto no mwarororenge nchege ntonda asabe mono eserekali kakito bwate sitonyara obwene bw'omwana ominto nande nere bwekore ntubwationde omugambi bw'enseme yonigo anekyabuna abantu babere abo bakageire kumwitanya gusiranigo babeko byara elyo kwangoya obutuke kamwana kara okomuchuyu bakobeka statement ngaje kaguitwa abwa sarenge muchuyu abunyakewe igwa basukirwa babere mbabwatire no barimanga police station baigwe kotirero nande mbaye gwa extension ya matuko yo kabere sermand kera polisi ya ndata koru uchunguzi yabo nche ntoko saba kwa nenkolina ne abango monto mwetana komo toirari chiko ko kwa uito monto n'abantu bana bamutembeza brocation ko ndabakirembye mono sana soko baba tulifu asuko beko morembe na komanya lichiko asuko tasali ibintu by'abantu bona yo mitatokire asato getaria mochari ya ogembo iye koroka ngaiga itetwe akabogori waganda gatugutwari asato getenye guta na wetera aba obosiasyo okyogoro omo MC bw'enseme yonigo asabire ebyombe by'obutuki kwangoya obutuki elyo obwene bwanya gusira konyorekana asewe gakire omugambi bw'enseme yongambuya asokwane kyabuna ababera abo babekirwe byara chief na baria bakora obutuki bateme sana bakishenga abakoreta magana aya batokire abanyena abana baba minto banyora haki yabo sengencho umwana oya senkoga igaro yo minto bono umwana minto kabisa nka yeka tokonyoranga ni gaitirenjerere yo gututukana nabontagete nsabe serikali etubwatesi ngoripotera egetaseni kyan DZ TV ile Mildred Momanye Mia mono muri